Паха тӗрӗ паян тӗнчипех паллӑ ят. Вӑл 90 ҫул ытла ӗнтӗ чӑваш тӗррине упрать, ӑна халӑх хушшинче сарать. Кунта чӑваш тӗррине алӑ вӗҫҫӗн тата ятарлӑ машинӑпа тӗрлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ытларах современный костюмсем кӑларма тӑрӑшатпӑр. Нумай ҫамрӑксем мӑшӑрланнӑ май хӑйсене валли туй хатӗрӗсем саккас тума пуҫларӗҫ. Ҫав арҫын ачасене валли костюмсем, хӗрсене валли качча каймалли кӗпе. Чӑнах, ҫав тери питӗ пултаруллӑ, ӗҫчен ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ фабрикӑра. Предприяти чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине пӑхӑнса упрама тӑрӑшать. Ӑстасем хӗрарӑмпа арҫын тумтирӗсене, кӗпесем, чӗрҫиттисем, шупӑрсем, пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсем, питшӑллисем, чӳрече каррисем, сӗтел ҫиттисем, галстуксем, кӗсье телефонӗ валли енчӗксем тата ытти илемлӗ япаласем кӑларать. Фабрикӑра чӑвашсен тумӗсемсӗр пуҫне ытти халӑх костюмне ҫӗлеҫҫӗ: вырӑс, тутар, мӑкшӑ тата ытти те. Паха тӗрӗ фабрикӑн ҫӗнӗ марки «Вилан» тӗрлӗ профессипе ӗҫлекенсем валли ятарлӑ тум ҫӗлеҫҫӗ маҫтӑрсем. Тухтӑрсем, завод ӗҫченӗсем, экологсем тата ыттисем те ҫак ятарлӑ тумсене кашни кун тӑхӑнаҫҫӗ. Вӑл меллӗ те илемлӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та чи паха материалсемпе усӑ кураҫҫӗ. Гемма чи паха суту-илӳ таварӗ конкурсра Паха тӗрӗ компанин «Вилан» бренчӗ ылтӑн статуэткӑна тивӗҫнӗ. Ҫак илемлӗ те паха япаласене паянах туянма пулать. Паха тӗрӗ лавкка Ярославски урамӗнчи 34-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Фабрикӑпа музей Кукеҫ поселокӗнчи шоссе урамӗн 25-мӗш ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. «Вилан» маркӑллӑ тума вара Вӑрнар ҫулӗ ҫинчи 10-мӗш ҫуртра туянма пулать.